Kerosene dam bangni bagwi barikha BJP sarkar jawab ma rwnai. Petrol, diesel, gas ni dam bangni bagwi barikha BJP sarkar jawab ma rwnai. Jela Porishod ni member soho, bini loge mwrwngnai police soho, Bir Chandra Monu o party office udbodhon khlaini thangwi 13 jon comrade tini tokhonkar je gyatok bini soron sobha chwng tini iro borok khananai, tini idare party ni netarok tongo, Tripura rajyoni ahbayok ebong kendriyo committee ni sodosyo Comrade Narayan Kar ebong tongo chini party ni rajyo sompadok kendriyo committee ni sodosyo Comrade Jitendra Chowdhury ebong tongo chini mohokuma sompadok theke jela committee ni sompadok mondoli ni sodosyorok, i elakani jara neta, somorthok, chuno hamjaknai, ang jotono ani sak baithang wngwi ebong party ni torof theke nongno khabai khukbai hamjakma japhao. Borok lai arai chwng ihani i elaka bising dariyo, sara Tripura rajyo bising dariyo, bekti ni birudde chwng kono jaga dariyo somalochona khlaiya, kintu niti ni birudde ebong niti chwng machaya, manungya, matongya, lama kwrwi, kolma kwrwi, bini bagwi korok sani thangwi, tini Tripura rajyo dariyo uchit korok, ain ni korok sani thangwi wngnai je ottachar, jebabe chini uporo dariyo misil ma khlaiya, meeting ma khlaiya, ujak, tokjak, ityadi ityadi wngmani. Jottoni bagwi sorkar borokno kubui Bharat matani je bwsarok, Bharat amani bwsarok, bongni hamkraini bagwi uansugo. Bamfrontno je sohor, gram, wanjwi, sikam, Hindu, Musolman, jotto borokni odhikarni bagwi lorai khlaio. Sudu bono ain wngya, rubber ban khairi wngya. Rega samung phaiha. I rega bai bisio 100 din samung mano. Bini uporo ADC, Forest Department, Tribal Welfare Department, jotto department miliyoi Tripura rajyo kuno nukhungo bisio 150 din ni samung manya ongoi obab ongya, ongoi borok mai majiya tongya, ongoi Tripura rajyo tabuk twi jokhon Durga Puja phaio, pujani somoi phaio, bazaro soto soto borok, ri dokano line, juta dokano line. Julaibari, Santir Bazar, Bilonia, Agartala, gari kawi, relo kawi, i jotto jagao i Tripura rajyoni orthonitino onek kuchuk khlai tisal. Tripura rajyo tabuk BJP sorkar phaimani pore bumung hwno Sabka Saath, Sabka Vikas, Bumung hwno Ek Tripura Srestho Tripura, i Tripura rajyoni borokno 2018 Ingreji o chapla ha monjakha, 7 lokho chakri wngnai bisiba bisingo. Poila bisingo se 50,000 chakri wngnai. Aroni bisi brwio 6.5 lakh regani samung 100 din jaga 200 din wngnai, 170 taka jaga 340 taka wngnai. Beton je jeswk nangnani bini duna wngnai. Takhuk borok bisiba lai thangwi aro bisiba thangnani wngkha. Tal bisirok kanani wngkha. Boro borokni chakri, boro 200 dinni samung, boro 340 taka mojori, boro jottoni bikas. Tini i Tripura rajyo Bamfront sorkar jodi 25 bochor khlai khlaiya khlai, tini borok mai mase do thikha. Sara Tripura rajyo obhab. Ration o 5 kg khlai mairang mano thik ase. Mangna phano wngthun, 2 taka khlai wngthun. Borok kaisa bisi ei 5 kg mairang bai choliyo talsa. Je nukhungo borok kwbang romdi. Ang jottoni bumungwi ang sroddha rwkha. Takhuk borok 35 bochor khub bisi kwchak wngya, aro khub bisi kandanni sal wngya. Chwng jottono Bir Chandra 1988 Ingraji tama hatung thikna mano. Tamni bagwi sidin khunong Assam ei Agartala Sabrum jatiyo sorok sakango sal diphoro hor kothogo buya, bolong bisingo buya. Tamo karon je sikhali Comrade Brajamohan Jamatia ei Juraibari Bidhan Sabha kendroni bo MLA oi thangjak. Bini netritwe siro keha tini CPM ni party office bono khuloni thangwi siro potaka tisanani thangmani chini kwchak potaka si somoyo ei Tripura rajyoni sasok dol Congress borok soto soto borokni sakango, police ni sakango akromon khlaiwi chini 11 jon kormino buthal. Sudu Bir Chandra Mununi 1988 Ingraji ni se khun khlai mangya. 88 hoite 92 i Tripura rajyo o 300 jon CPM ni borok khun wngo. Nok ruk sokjago. Hajar hajar borok, borok bai ottachar khlaijagwi, yathek yak baio, bokhorok katrao, haspatalo kwlaio, CPM ni oporadh tama, Communist Party ni oporadh tama, Communist Party ni bini swkangni je bisibani je chini sorkar, dol sokhoni je sorkar, Dasarath Deb Dipen Chakraborty ni netritwo ba bini swkango je 30 bochor CPM jokhon birodhi dol sorkar kwrwi, emon de kono ghotona tong je lal jhanda twiwi kehani party office thangwi soiha, kehani nogo lut khlaiha, kehano onnai bhabe toha buha, kono sorkari office lut khlaiha, kono bank lut khlaiha, arai kono ghotona kwrwi. CPIM kwrwi kandar majaya malungya, ha kwrwi, nok kwrwi, samung kwrwi, lekha pora kwrwi, je parao lama kwrwi, school kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, bini bagwi jokhon sorkar kwrwi lorai khlaio, 1988 Ingraji ni swkangni 10 bochor jokhon Bamfront sorkar Nripen Prabhu Dasarathi netritto i Bamfront sorkar i Kuai Phang hindi, yang Silasuri, Gurakapat, je somosto jagao lama kwrwi, twi kwrwi, chini bwsa bwtwirok lekha pora khlaini sujuk kwrwi, i elaka thumarok sorkari chakri hwnwi kebo manlai kwrwi. Bamfront sorkar phaiwi puila i Tripura rajyoni jotto dophani borok Agartala hoite, Udaipur hoite, Bilonia hoite, bongni para mura jesok phano chalthung, bongno bwkha bisingo twnwi i kubuino chwng phwrwngnani chesta khlaiha. I Tripura rajyo jotto dophani borok, jotto dhormo khlaini borok, tama sohor, tama gram, tama haphung, tama hathai, tama hasamni borok, nagorik hisabe bongni odhikar tongo lekha pora ma khlainani. Gam twi, twi gam tongani, nok gam huk gam tongani, bongni odhikar tongo. O sohorni chwrai kisa i Kuai Phang, Twiruma ba Gurakapat, Silasarini Tipra, Mog, Chakma, Riyang, Jamatia, bongno bobo chakri bakrini sujuk subida thangnani. Bamfrontni oporadh 30 bochor aboni swkango je i rajyo o chini borok rokni, Tiprasa rokni jara ha kama raha, bohokni mai kama raha, bigra khlaiha, mai machaya thiha, borokni bagwi lorai khlaimani oporadh i Lal Jhanda CPIM, kaji CCPM ni potaka ma tisaya. CCPM ni office ba khulokya. CPM ni bumungwi misil meeting ma khlaiya. CPM khlai khlai sorkari kono sujog subida manya. 88 hoite 92 sal bisiba gonotontroni bumungwi rin mela khlaiwi rangni bonna khlainai, rangni wati warinai hwnwi sagwi jara sorkar tubunairok, si sorkar chwng nuha, si bisibao sara Tripura rajyo 1400 borok mai machaya thwiha, si 1400 borok bisingo 1350 borok chini Tiprasarok, onno borok ya.